Mejuah-juah, salom man banta kerina, selamat hari Minggu, perpulungen GBKP Runggun Bandung Barat. Mari simulai kebaktin Minggunta, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 461, ayat 1 ras 3. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari reh enda. I bas momo tambahen bage pe penegasen, emkap poin Romawi 5 nomor 1, lakon persadan si badia guna penutupen Pekan Kebaktin Keluarga tahun 2022 ibahan i bas kebaktin minggu enda. E maka persembahen 1 ras 2 ilegi ku ingan kundul, bage pe banci lakoken i bas QRIS, QRIS. Si peduaken persembahen lakon persadan si badia itaruhken ku lebe. Nomor 2, penangkuhen penyisipen pertua i bas kebaktin Minggu ilaksanaken tanggal 27 November tahun 2022. Natal KKR ibahan i bas tanggal 10 Desember 2022 jam 16 i GSG Holis. Ibahan gladi resik i bas tanggal 4 Desember kenca dung kebaktin Minggu. Natal Runggun ibahan i bas tanggal 11 Desember 2022 pukul 16 i Aula Wisma Salom. Romawi 6, Diakonia Bandung Barat, sakit opname turang seninanta Nande Erlita Tarigan sektor 2, i bas tanggal 16 November irawat i Rumah Sakit Immanuel Ruang Beria. Bage pe turang seninanta Nande Joseph Sembiring, sakit opname i Rumah Sakit Kawaluyaan tanggal 16 November, enggo mulih ku rumah. Sitotoken turang seninanta enda sehat pulih ras banci cepat pulih ku rumah. Bagenda momo i bas wari Minggu enda. Masuk kita ku bas kata pengenaruh. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, si ertina minggu terakhir i bas kalender bas pelayanan gerejanta bas sada tahun enda. Minggu enda pe ngingetken kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si kelengi kita arus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa. I bas kerehenNa si pedua kaliken, mari dage kita pesikap pusuhta ngadap man Dibata si mada kegeluhenta. Mari radu ras kita tedis. Rende ka kita i bas Kitab Ende-enden nomor 128 ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, subuk suari bage pe berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Sabap kita kerina enggo dat bagin i bas Kristus, adi tetap kita tek bagi si tangtangna nai seh ku kedungenna. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 377, siendeken ayat 1 ras 2, "Kuakuken me dosangku." Kuakuken me dosangku. Pengakun dosa. Tuhan e tuhu melias perkuah. Dem alu keleng ate i bas njagai perdalanen geluhta tahun enda. Kuga nge kita nggejap dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Paksa teneng sibenaken. Mari siakuken dosanta arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 454 ayat 1 ras 2, Bujur man baNdu Tuhan. Perpulungen alu mehamat ipindo tedis. Berita pengalemi dosa. Nina Dibata, maka kalak si nggejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata tetap ibereken kesempaten guna mperobahi kerina lagu langkahna. E maka mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kita ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuna. Jeralah kam i bas dosa-dosanta nari, sebab Kerajaan Surga enggo ndeher. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Matius 3 ayat 2. Dibata enggo ngalemi dosa-dosanta, e maka mari rende sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 282, siendeken ayat 1 ras 2, Kukataken bujur bandu. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu, kundul kam. Mari sibegiken sada pujin i bas kekelengenta nari Nora Biring Dio. Alu mamat isilaken kami. Kesusahenndu. Turiken man baNa isi pusuhndu, gelah bene baban si mberat, menahang baban si mberat. Megenggenglah i bas toto, tutus bas kiniteken. Petetap ukur, ula monci, ernalemlah man baNa. Bujur kataken kami man Nora Wiringdio, terpuji Tuhan, arah pujin, perbeben, tetapkenlah ukurndu Tuhan si nampati kita. Mari dage masuk kita ku ogen Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Pengerana 8 ayat 9 seh 17. Pengerana 8 ayat 9 seh 17, ogeken kami man banta. Kalak bujur ras kalak jahat. Kerina si enda kuidah tupung aku rukur kerna kai si jadi i bas pertibi enda. I bas pertibi enda kuidah maka lit sekalak si erkuasa janah kalak si deban ngenanami kiniseran erkiteken kuasana. Pernah kuidah kalak jahat mate dingen ikuburken. Tapi tupung aku mulih i bas kuburen nari, kubegi ia ipujiken kalak i bas kuta inganna erbahan jahat ndube. Dage, e pe sia-sia nge kerina. Engkai maka bage kal iakap kalak murahna erbahan jahat? Sabapna e me erkiteken kejahaten la minter iukum. Aminna pe 100 kejahaten ilakoken kalak perdosa, tapi tetap nge ia nggeluh. Tuhu ikataken kalak nina, "Adi kam erkemalangen man Dibata, kerina erdalan alu mehuli." Tapi kalak si jahat ndatken kiniseran, geluhna pedas-pedas perlawesna bagi awih. La metua pe, mate kap ia, perban ia erkemalangen man Dibata. Perban ia la erkemalangen man Dibata. Tapi kerina e guak kap. Nehenlah kai si jadi i babo pertibi enda. Lit kalak bujur ndatken ukumen si arusna kin man kalak jahat. Lit kalak jahat ndatken upah si arusna kin man kalak bujur, janah e pe sia-sia. E maka rikutken pengakapku arus kalak ermeriah ate, erkiteken kedikah geluhna i bas doni enda. La lit kesenangen si deban man bana, seakatan man, minem dingen ermeriah ate. Kerina bekasna latih e ngenca banci inanamina i bas kinigeluhen si ibereken Dibata man bana i bas doni enda. E maka, tupung kucubaken ndarami kepentaren janah mpelajari kai si jadi i bas pertibi enda, kueteh maka aminna pe kita la tundus suari ras berngi la ngadi-ngadi, labo kita ngasup ngantusisa kai si ibahan Dibata. Kugapa pe pengelatihinta labo terantusi kita. Iakap kalak pentar, ietehna, tapi si tuhuna labo iertina. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji sembah kami Kam Tuhan i bas kuasaNdu si mbelin. Iendesken kami diri kami alu sada pengarapen ipasu-pasuNdu kami. Bage ka pe Bapa, isikapken kami pusuh peraten kami bas paksa enda. Alu sada pengarapen iisiNdu alu pedahNdu, iisiNdu alu pengajarenNdu. Seh maka ras e Bapa, kami anak-anakNdu reh ngasupna ngantusi kerna sura-suraNdu, kerna rencanaNdu i bas kami ndalani kegeluhen kami. E maka Tuhan, KesahNdu si Badia si iberekenNdu guna ngerajai pusuh peraten kami. Gelah alu bage Bapa, ngasup kami megiken kataNdu, dingen kataNdu e pe iangka kami. Malem pe ate kami, i bas kami banci ndalankenca bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu dage kami Bapa, arah kataNdu man kami kerina. I bas Kristus Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas ibadah Minggunta si sendah, 28 November 2021, i je kita bengket ku bas awal tahun gereja. E maka sendah 20 November 2022, enda Minggu pendungi tahun gereja. Jadi sada kalender gereja enggo sidalani. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas si e, bas pendungi e, biasana i bas ibadah-ibadah pendungi tahun gereja, kita diingatkan kembali akan teman-teman kita, saudara kita, keluarga kita, si enggo leben asangken kita. Janah i je isingetken kerna sada kata, memento mori. Memento mori. Dalam arti kata, labo sionggar-onggar kesedihenta, ngidah, nginget temanta, nginget kade-kadeta, nginget keluarganta, tapi i bas si e ateta, mari, uga gelarna, mari siinget, mari siinget bahwa kita juga akan mengalami kematian. Jadi, i bas si e adi temanta enggo leben asangken kita, kita mari sibayangken bas dirinta bicara, "Genduari aku bagi temanku ndai." Kam bicara gundari aku bagi temanku ndai. Bicara gundari aku bagi keluargangku ndai. Si jadi sada perenungen i je. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, adi ngerana kita kerna kematen, tentuna ngerana ka kita kerna kegeluhen. Gia temanta nina ngatakenca kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. E maka, i bas kita ngerana kerna kematen e, kita ngerana kerna kegeluhen. Adi sigargari Pustaka Si Badia, melala je ngerana kerna kegeluhen, janah melala kita isadarken kerna kegeluhen. Adi sioge ndai bas Kitab Pengerana 8 ayat 13, maka nina ndai jenda lit je katakenna, "Geluhna pedas-pedas perlawesna bagi awih." Geluhna pedas-pedas perlawesna bagi awih. Adi sioge ka bas 1 Korintus 5 ayat 52 je katakenna, i bas sada detik, i bas sengkemirep mata. I bas sada detik, i bas sengkemirep mata. Adi sioge ka Kitab Masmur, Masmur melala nuriken kerna kegeluhen. E maka nina Masmur, salah sada contoh Masmur 39 ayat 6, "Andiko gendekna geluhku itadingkenndu. La kap lit ertina umur geluhku i adep-adepenndu. Tuhu, manusia la lebih asa sekali erkumesah ngenca." Mari enda, telu kata enda, pedas-pedas perlawesna bagi awih, sada detik i bas sengkemirep mata, e maka la lebih asa sekali erkumesah ngenca. Begitulah kehidupan. Begitulah kehidupan. I bas begitulah kehidupan ningen e, bagenda kap ia. Adi kataken manusia e sekali erkumesah ngenca, sekali erkumesah ngenca, nina kalak beluh, nina kalak beluh, manusia harus bernapas antara 17.000 kali seh 30.000 kali atau lebih i bas sada wari. Jadi kita lit 17.000 ntah pe 30.000 kali bas sada wari kita erkesah. Sada wari, 30.000 kali kita erkesah bas sada wari. Geluhta enda sekali erkumesah ngenca. Bas sada wari enda 30.000 kali, tapi geluhta enda sekali erkumesah ngenca. Bage nina pemasmur. E maka adi sihitung-hitung ka, uga gendekna umur manusia ndai, uga gendekna umur manusia ndai. Adi kataken ndai sengkemirep mata, adi kataken sengkemirep mata, maka nina ka kalak beluh, jumlah kedipan mata memang melala ipengaruhi hal-hal, melala ipengaruhi keadaan, tapi secara umum nina, bas keadaan normal, manusia berkedip antara 8 seh 21 kali per menit. Kam dai si silang lang kin kok dahin kelakah ke kami man hitung-hitungen ka, piga kali kita, gua gelarna, matanta berkedip, jaga bage ke ia. Tapi hitungna. Jadi adi bage, adi 21 kali per menit, ntah pe waluh kali. Ertina, i bas sada wari matanta enda lit berkedip antara 11.520 kali seh ku bas 30.240 kali. E bas sada wari. Adi erkumesah ndai 30.000 kali. Bage kam pe kepin matanta enda berkedip nina 30.240 kali. Sekali kedip, asenca umur geluhta. Bagem kegeluhen. Bagem nina, hal si ndai ka pe. E maka, perpulungen si nilai Tuhan Yesus Kristus, enda ngatakenca man banta, i bas gendekna kegeluhen ndai, maka nina kitab Pengerana ndai, bas ayat 17, labo kita ngasup ngantusi kai si bahan Dibata. E maka, adi labo kita ngasup ngantusi kai si bahan Dibata, labo man ukuren kal si la terantusi. I bas gendek umurta si gendek-gendek enda ndai, labo man ukuren kal kai si labo terantusi kita bagela. Si labo kita ngasup ngangkaisa, ntah pe si labo lit i bas kuasanta, si labo lit i bas kuasanta. E maka adi kalak Karo nina kam lau man ukuren kal langit meganjang, nina me kin, adi meganjang ia tatap-tatap enggo dung. Aku enda da kam sengana ndai aku la pake masker. Gelah idahndu mejin. Mege kin. E maka, labo man ukuren engkai maka aku mejin. Aku perlu kuukuri engkai maka aku mejin. Si penting rajin ridi. Bicara mejin gia la galah ola mbau. Da kam e, lau man ukuren e, lau man ukuren e. Janah si la terantusi kita ningen ndai, labo man ukuren kal engkai maka serang Sopet Ukraina. Labo man ukuren kal engkai maka Sambo masuk penjara. Lo terantusi kita kerina. Lo terantusi kita kerina. Ntah kam lit temanndu bage temanku, ntah aku lit bage temanku bagela. Tendu kai ukurenna? Ukurina kal, rusur sungkunna, tangkelina mbages-mbages. Engkai maka jelma erdalan ku lebe nina. Engkai maka jelma erdalan ku lebe nina. Kam pernah ukurindu e? Adi pernah ukurindu bertobat, temanku ndai la gedang umurna. Dage, perpulungen si nilai Tuhan Yesus Kristus, ertina, labo man ukuren kai si la terantusi kita, labo man ukuren kai si la terantusi kita, e maka i bas si e, penanam-nanamlah kegeluhenta. Nikmati hari-hari yang diberikan Tuhan. I bas penanam-nanam kegeluhenta enda, e maka i bas hal si e, em si terjadi bas bahan khotbahta ndai, antara Paulus ras kalak Jahudi lalap berdebat. Lalap berdebat. Kita enda enca mate, e maka ibereken Dibata badan tah daging kula si mbaru, e maka nangkih bekeke kita ras Yesus kita, bage me nina Yesus, lit kekeken kula nina. Kalak Jahudi lalap nungkun, uga ka banci kalak si enggo mate keke. Tapi bas si e, labo bage kal, enda erkiteken sada hal si megati jadi sada perukuren, janah perukuren si lit bas si e erbahanca la bengket kata Dibata man bana. Jadi bas minggu pendurungi tahun gereja enda, e ka pe perlu ka nge siukurken bas kegeluhenta. Contohna enda ndai bagi kata enda, adi bas paksa enda berkembang filsafat si ngataken janah si mbabai filsafat, pendapat filsafat e bertentangen kal ras konsep kebangkiten daging si kataken Rasul Paulus. Nina kalak Junani, kalak Jahudi, bas filsafatna, Dagingta enda, tubuhta enda, geluhta enda terbagi dua. Sada materi si buruk, em dagingta enda, e maka lit kita mejin, lit kita ganteng, lit kita mehuli, lit kita la mehuli, e dagingta enda. E maka lit ka ikataken imateri, e si rehna i bas Dibata nari, janah kalak enda ngatakenca tubuh itu jahat. Tubuh itu jahat. E maka di ketika jelma mate, si baik ndai bebas merdeka. Tubuh enda jadi penjara man si baik ndai, bagem i bas pengertinna. E maka adi enggo mate, si mehuli ndai enggo bebas. E maka segat kal atena kata tubuh e. Kata daging e segat kal atena. E maka nina Rasul Paulus, adi kita pagi mate, e maka iganti Dibata tubuhta enda, megi kata tubuh e mis sialanai. Mis sialanai sor. Dekam kita gia bage. Kita pe bage, enggoaken perbagen, dekam contohna bagenda. Lit impalku beru Tarigan. Engkai maka ia impalku? Perban bapakna mamandu aku nina. Bage maka impalku ah ndai. E maka ia erjabu ras kalak Sitepu. Ia erjabu ras kalak Sitepu enggo. Ntah uga mbarenda cerita kegeluhenna. Ntah uga mbarenda cerita kegeluhenna la sieteh, saja la gedang usia perjabunna ndai. E maka jumpa kami, aku Sitepu mergaku, mesti nembeh. Mesti nembeh. Lit pertua merga Sitepu ka. Pertua ndai pe seh kal atena nembehna. E maka rukur-rukur aku bicara lit malekat merga Sitepu e pe tah nembeh nge atena ateku. Untung-untung Dibata la lit mergana. Lang bicara Sitepu ka merga Dibata ndai, lo ia nggit nembahsa, lo ia nggit mujisa, segat nari nge atena. Segat nari nge atena. E sada contoh. E maka contoh si peduaken, enda sentabi la keri pas ya. Saja bage ganca pemetehku uga kuban. Lit bas TikTok, TikTok, ma TikTok kin kena gundari rusur e. Lit bas TikTok. Kalak man piringna kloset. Kalak man piringna kloset. Bicara akapndu kutukur sendah kloset merek si mantapna kal. Kai merek si Toto lah misalna mekin Toto. Baru denga, maka kucuci, kubersihi, kubersihi. Maka kutama je nakan ras rendang. Nggit kam manca? Atau misalna, kutukur jus si paling enak Bandung enda, ntah pe Jawa Barat, ntah pe doni enda mekin. Kutama bas pispot. Nggit kam nginemsa? Padahal pispot ne mbaru, e denga pake. E denga pake. Engkai maka la kita nggit erkiteken lit bas pikirenta enda, enggo terpatri, enggo terpaku je pispot e bage. E maka bicara kai pe ningen, adi berupa makanan dan minuman taruk je lanai be tepet. Lanai be tepet. Pangen me kita bas bekas piring kelakah tama bage kin. Pangen bas bekas piring kelakah tama, ntah melket gia piring ndai, bersih gia kloset ndai, apai nge si pilih e? Piring teh kloset, daga bage. Jadi, bage kam pe kalak Jahudi enda ndai, kata daging ningen e ciga kal kin atena. Kata daging ningen e ciga kal kin atena. Kita pe situhuna bage kang. E maka kalak enda ndai la ngasup ngaloken kaina Paulus ndai. Lit kebangkiten daging. Lit kebala yang ngasup ngalokenca. Kita gia bage kang mekin mate ningen e ma. Malo siap meriah. Kita juga ntah kai gia bas kita pengertinta saja, ada satu pengertian bas kegeluhenta kerna mate, kerna mate. E maka surge malem ate, surge meriah, surge bagenda ningen, tapi adi mate ningen e, luande lebe ateta. E luande lebe ateta. Ertina perban lit konsep bas kita kerna kata mate. Dage, perpulungen si lit Tuhanta Yesus Kristus, i bas konsep bas kita kerna kata mate enda ndai, si erbahanca maka megati bas kegeluhenta, bas kinitekenta. Erbahanca gua gelarna la sempurna kal bas kita erkiniteken. E maka nina Rasul Paulus, "Kuturiken man bandu sada rahasia." Kuturiken man bandu sada rahasia. Situhuna labo kita pagi mate kerina, tapi iobah. Kalak Kristen la mate tapi iobah. Dalam erti kata, nina ndai maka si ermasap-masap enda labo banci bengket ku bas si la ermasap-masap. E maka iobah. Kuncina hanya kata iobah. Tapi iobah ningen ndai, ibereken, dikenakan tubuh yang baru ningen, i bas tubuh yang baru ningen ndai, mis lanai teralokenca. E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus, i bas pengertin-pengertin si bagenda ndai rupana, e maka nina Rasul Paulus, adi sioge bas ayat 33 si enggo mbahanta enda, "Ola kal kam papak pergaulen si la mehuli, ncedaken biak si mehuli, ola kal kam papak." Enda adi sitarik bagenda, mungkin kita punya satu pengertian, punya satu, gua gelarna si enggo saklek bas otakta. Tapi ya tentuna sigejap itu bukan sempurna. Itu bukan sempurna. Maka ola bertahan kal bas hal si la perlu ipertahanken. E maka ola kam papak. Ola kam papak nina. I bas ola kam papak, kita pe mari sibabai dirinta. Adi sieteh mbarenda dalan ku Purwakerta harus arah Cimahi. Mbarenda me kin. Gundari dalan ku Purwakerta banci arah Pasir Koja. Ola ka kita ndekah je, lo tuhu arah Cimahi nge, Cimahi nge ninta. Bagem bas kalak Jahudi ndai pe. Maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, tentuna enda i bas ituriken sada rahasia nina Rasul Paulus man perpulungen enda, enda pe ngatakenca, rahasia si ituriken e memang kin lenga mbarenda ituriken, tapi gundari e ituriken. Berarti ada suatu perkembangan baru. Ada suatu perkembangan baru. E maka nina kata Dibata pe, kita enda lalap ipelimbarui. Kematen, salah sada hal si paling ibiari manusia. Ngeri ka kin kematen e? Nguda pe kita banci singgahina. Metua pe banci kang. Bayak pe kita singgahina. Sehat pe kita singgahina. Sakit pe banci kang singgahina. Cebuni pe kita kamar banci singgahina. Bicara bas dalan ah ka pe kita banci kang singgahina. Sanga mane pe kita banci singgahina, da kam ngeri kal e. Kai pe la banci lit ngalang-ngalangi ia. Kai pe la banci lit ngalang-ngalangi ia. Langa adi pinangko da kam banci siban satpam, siban pagar. Tapi kematen e, ia, bage me ia, bagelah. Adi enggo singgahina atena, ja pe kam cebuni ayakna, datcang. Kematen e, maka sada hal si ibiari kal, janah bas pengertinta ndai, kematen berarti akhir dari segala-galanya. Lanai lit ertina pangkat, lanai lit ertina jabaten, lanai lit ertina erta, lanai lit ertina kai pe, lanai ertina kai pe. Bicara e denga kapndu situkur sada kaset si lagu kesukanta kal me kin, lagu kesukanta kal. Maka denga kal situkur, sipasang ateta nandangi sore mate kita, lanai lit ertina man banta siah ndai. Lanai lit ertina. Maka jadi sada kebiaren kal. Janah i bas sada kebiaren e, ada hal yang baru, alu kematen ras kekeken Kristus, enggo jadi sada hal si memberi arti. La akhir. Tapi itu merupakan awal sesuatu yang lebih baik. Itu merupakan suatu awal yang lebih baik. Aku da kam adi bage rukur-rukur aku kunen ulat. Ketadu nina anak kuta kami ah, ketadu nina, ulat. Ia kuakap, tapi la kata-katakenna banta, lang kuakap bage nga. Dia tahu, dia mengerti akan kehidupannya bahwa ada kehidupan yang lebih baik dari kehidupannya sekarang. Ada kehidupan yang lebih baik dari kehidupannya sekarang. E maka ada kamari ketadu, lo lit ise pe ngkuburkenca, tapi kuburkenna bana. Ia bengket ku bas kepompong ah, dagam kuburkenna ngah bana. Kuburkenna bana, gelah banci jadi kupu-kupu. Kita la ka kita pe ngkuburken kita, mbiar denga kita mate. Lit kari si ngkuburken, sepe da kami. Gua gelar. Jadi, i bas hal si e, perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh, enda jadi sada pengertin man banta. Kukur-ukuri ka da kam. Teroris. Engkai kap ndu maka la ia mbiar mate? Ras engkai maka kap ndu ia nggit? Kalau dia tahu itu adalah satu jalan uga pe mate nari nge. Tapi dia bersukacita melakukenca. Salah sada kudat jawapenna erkite-kiteken. Dia sudah diyakinkan. Dia sudah diyakinkan bahwa kalau dia mati melakukan itu, kalau dia mati melakukan itu, maka i bas kegeluhenna ndai ia akan mendapatkan sorga, ia akan mendapatkan sorga, ia akan mendapatkan pahala, dan sorga dan pahala yang dia dapatkan itu, dia disambut dengan 72 bidadari. Itu kan bagi dia disambut dengan 72. Maka katawari, "Mate aku, mate, mate aku," tina lalap. Itu kan, perban dia sudah diyakinkan. Perban dia sudah diyakinkan. Kita uga nge kap ndu siban meyakinkenca maka enggo isikapken Dibata hidup yang kekal, enggo isikapken Dibata surga. Uga nge siakap siban meyakinkenca maka olanai kematen e jadi sada kebiaren kal. Mbiar pe kita mate, la pe mbiar mate kang. Tapi si pediat usur dirita mbiar, da kam bage ka ia. Jadi, perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, tentuna ngatakenca man banta, i bas kita sebagai kalak Kristen sikataken bujur man Tuhan, erkite-kiteken yang kita takuti itu, Tuhan sudah berkarya di sana dan menjadikan itu menjadi suatu harapan. E maka Rasul Paulus ngatakenca, "Lanai bo kueteh milihsa mate ntah nggeluh." Langa adi aku kal sungkun na Paulus nggo me kap padin mate. Tapi adi ibere Dibata denga nggeluh, nggeluh pe aku guna Kristus, mate pe aku guna Kristus. Bagem nina Rasul Paulus bas si e. Jadi, lanai jadi sada hal si, gua gelarna, mengganggu pikirenna kal hal-hal si bagenda ndai. Maka, perpulungen si Tuhan Yesus Kristus tentuna i bas pendungi tahun gereja ninta ndai, kai dage kesimpulen si banci siidah, kai dage kesimpulen si banci sidat. Maka i bas kesimpulen bas kita ndalani kegeluhen enda, apapun ceritanya, siapapun kita, kita akan mendapat bagian dalam kematian. Adi lit lagu Karo teran kekelengen, mate sada pe lo kita pagi teran. Dat nge kita kerina, dat nge kita kerina. E maka, adi dat nge kita kerina, maka nina Dibata, maka nina Dibata, i bas kematenndu e lit isikapken Dibata kekeken, kegeluhen si terulin, kegeluhen si terulin. E maka, adi e lit i bas Dibata, janah Dibata enggo berkarya bas si e, janah Kitab Mazmur ngatakenca, "Berharga di mata Tuhan kematian orang percaya." Berharga di mata Tuhan kematian orang percaya. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, ndai itampilken piga-piga kegiatan gerejanta si lakoken kita i bas sada tahun enda. Lang da kam biasa ninta ndai itampilken piga-piga teman-temanta si enggo leben ngadap ku Dibata. Tapi sendah ndai itampilken piga-piga kegiatan gerejanta. Kai kira-kira sura-sura i je? Kai kira-kira sura-sura i je? Sura-sura i je perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, bahwa bas sada tahun enda enggo sidalani kegiatan-kegiatenta, ntah uga gia je bentukna, ntah uga gia je ceritana, ntah kai gia je sialami, tapi yang pasti itu dapat kita jalani. Itu dapat kita jalani. Janah tentuna, e min i bas pendungi tahun gereja enda, adi tahun si lepas pe banci ndalani kami, e maka minggu si reh bengket kita ku bas awal tahun gereja, kita yakin dan percaya, maka bas tahun 2023 pe kita juga mampu semakin lebih baik. Ya, kita juga mampu semakin lebih baik. Ntah kai gia ning kalak, ntah kai gia ning kalak. Dekam gundari enggo melala perpulungenta kasak kusuk. Enggo melala perpulungenta kasak kusuk, kuakap baru Bandung Barat lenga sada pe. 2023 gelapna Jokowi nina. Gelapna Jokowi, terjadi inflasi, kai je si debanna kerina, e maka lit senndu gundari kerikenlah nina ka. Lit senndu gundari kerikenlah nina. Kuja keriken nina, tukur taneh, tukur emas nina. Bagem nina, bagelah, bagem nina. Ertina apapun yang akan tersedia di 2023, ada semangat dalam kehidupan kita bahwa kita juga akan mendalani dengan, gua gelarna, lepas i bas kerina persoalan-persoalan si e. Maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, mari terus berkarya. Mari terus berkarya. Mari terus cidahken kai si banci sibabai bas kegeluhenta. Enggo pitu berngi kita pekan keluarga. Mari cidahkan, tunjukkan bahwa inilah tempas keluarga Dibata. Inilah tempas keluarga Dibata. Janah i bas kita ncidahken tempas keluarga Dibata, i bas sicidahken e apapun ceritanya, kita adalah keluarga Allah yang mendapatkan keselamatan yang disediakan oleh Allah. E maka soal mate, soal kai si debanna kerina, dalani saja. Lanai jadi sada persoalan si mberat kal bas kegeluhen. Sebab apapun ceritanya, keluargaku, diriku, sudah disediakan Tuhan keselamatan di sana. E maka, perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, em sikataken i bas ayat 58 enda ndai, erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu. Ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur bas ndahiken dahin Tuhan. Sebab itehndu, maka labo percuma dahin si dahikenndu i bas Tuhan. La percuma. Contoh, mbera-mbera kari ajak Mamre man mungkin. Mamre siban contohna. Mamre Turing. I bas Mamre Turing ndai mungkin melala je tantangen, melala je cakap, melala je cakap. Gua ka Turing Mamre. Ikut ka tua-tua, gua ka tua-tua ikut Turing. Dagam bage gak je banci melala cakap, dagam bage gak ia. Tapi kai ulihna? Kai ulihna? Aku kuidah piga-piga enggo tambah Nmax Bandung Barat enda. Enggo tambah Nmax Bandung Barat. Eda kam e? Lit nge ulihna. Lit nge ulihna. Ertina ada semangat untuk melakukan kegiatan itu lagi, maka persiapkenna dirina. Enggo melala nde siban tampilen-tampilen. Ertina, mari ka, e pe lit ka min semangat. Lit ka min semangat, la mbewat-mbewat. Adi lit si tahun 2022 enda mbewat ia lo dalih. 2023 lanai mbewat. Ence gua, adi lanai mbewat, enggo hebat. Bage ia hebat. Bahwa ada kepercayaan Tuhan ada di sana. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus bas kita erban lakon persadan si badia. Mari sicidahken si e. Ini aku, Tuhan. Aku mau berkarya sekecil apapun. Sekecil apapun. I bas aku nuduhken keluargaku, diriku, emkap tempas Dibata. Amin, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo ialoken kami. Bahan dage maka kataNdu e jadi sada kesadaren, jadi sada pengertin. Maka Bapa, wari-wari si berekenNdu, uga banci kami memanfaatkenca, berguna, berdampak. Uga kami banci mengisisa, memuji, memuliakan Tuhan. E maka bas si e Bapa, Perukuren kami, ibabai kami ku bas perukuren si ngena atendu. Si ngasup kami ngantusisa e iukuri kami. Si ngasup kami ndahikenca e idalanken kami. Janah bas si e kerinana tek kami, Bapa, keleng atendu si nemani seh maka keselamaten si sikapkenndu e tetap jadi bagin kami. Kematen lanai jadi sada kebiaren, tapi kematen e jadi sada perdalinen i bas kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Pasu-pasu kami kira Bapa i bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas kita enggo sada minggu ngikuti Pekan Keluarga, seh me paksana gundari kita ngataken bujur, dingen situtup Pekan Keluarganta, alu ras kita erbahan lakon persadan si badia. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari si bengketi me lakon persadan si badia kenca kita sada minggu ngikuti Pekan Keluarga. Kita selaku kalak Kristen iarapken jadi keluarga si erkemalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna. Cawir metua, idahna kempu-kempuna, keluargana lit i bas dame. Selaku keluarga Kristen, tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli, sada ate keleng, sada tendi, sada perarih, auk sirang ras ukur serap-serap, dingen sipehagan pekepar. Tanggung jawab anak-anak guna mpehaga bapa ras nande perlu icidahken, sebab bage kin arusna kalak Kristen. I bas kekurangen perlu lit sialem-alemen salah, sebab Kristus pe enggo leben ngalemi salah ras dosanta. Bage pe kerina nggeluh alu sada tujun guna kemulian Dibata ras kiniulin keluarga e, nggeluh dame ras kerina kalak. Erpalasken si e sigejapken megati kita kurang ngergaken pedah Dibata. Selaku orang tua, megati la siajari dingen sitegu anakta bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe anak, kurang mpehaga orang tua, kurang teridah keleng ate nandangi sangkep nggeluh ras jelma si nterem. Erkiteken si e, kita kerina idilo Tuhan ku bas lakon persadan si badia enda, alu sada arapen, maka sigejapkenlah kerina kekurangenta, janah ersura-sura mperobahi lagu langkahta, sebab Kristus pe reh guna kalak perdosa, si ngakuken perla tunggungna, bage pe nggit robah. Ingetlah, Tuhan Yesus Kristus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. E maka marilah, siakuken dosa-dosanta man Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala salah ras dosa kami. Kurang sirgan ras sipehagan kami pekepar. Kami rusur ngukuri diri kami saja. E maka KesahNdu si Badialah rusur nuduhken ras mereken dalan guna makeken kata ras sura-suraNdu, gelah alu bage kami ras keluarga kami metunggung i adep-adepenNdu. I bas Yesus Kristus si enggo mate ras keke man guna kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mari ras-ras kita kerina tedis. Sehkenlah perpadanenndu man Dibata, tutus megiken ras ngelakoken pedahNa, dingen nggeluh sikeleng-kelengen bagi erturang ras ersenina i bas Kristus. Si peduaken, erpadan kam mpesikap si lit i bas kam, gelah tutus ras ersada ukur guna mpermuliaken Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Aku enda pesuruhen Dibata i bas dahin enda ngataken man bandu. Erkiteken perpadanenndu ras Dibata, nina Dibata, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap." Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen, kundul ka kam kerina. Rende kita sipuji Tuhan ibabai song leaderta. Adi Tuhanta Yesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, buatken, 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 buatken. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, cepik-cepikna iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken. Enda me kulangKu, si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken, buatken, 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 buatken. Bage ka kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken, inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali dinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Mari sipesikap ukurta, erpengendes kita ku Tuhan. Andiko ulina ras senangna adi kalak ersenina sada perarih. Sangap kal kalak si malang man Tuhan si nggeluh ngikutken kerina pedahNa. Ipanna me ulihna latih. Sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Jesus Kristus, sikataken bujur man Tuhan i bas lakon persadan si enggo ka banci silakoken, e maka gundari seh paksana kita ngendesken persembahenta, persembahen khusus i bas kita ngelakoken lakon persadan sekaligus kari kita mbabat calungta, calungta kari sitamaken ka ku bas ingan si enggo lit i jenda. E maka bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan, ibabai song leaderta. I bas totoku. Ersikap kita guna ngendesken persembahenta i bas ibadah Mingguta. Nina Kata Dibata man banta i bas kita nehken persembahen, "Malem ateta erkiteken enggo sialoken pedah Dibata i bas wari enda. Sikataken bujur man baNa, Kata Dibata si jadi palas bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahenta, sipuji ka Tuhan, Kitab Ende-endenta 374. Yesus suluh kegeluhenku, Kam ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras penandu, kusembah Kam i bas geluhku. Sembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabuku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras penandu, kusembah Kam i bas geluhku. Kelengku, o Tuhan, bandu si negu bas percuba. Terkelin geluhku i banta. Kupuji Kam, Tuhan si mbelin. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras penandu, kusembah Kam i bas geluhku. Yesus suluh kegeluhenku, Kam ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras penandu, kusembah Kam i bas geluhku. Sipesikap ukurta ras kita ertoto bas doa syafaatta, mari ertoto kita. Bapa, malem ate kami, I bas kami enggo banci ngikuti lakon persadan si badia i bas ibadah kami i bas wari si sendah. Bahan dage Tuhan maka e kerina erbahanca reh erkuasana kataNdu i bas kegeluhen kami. Dingen reh ngasupna ka kami, mbabai diri kami pe tetap ersada ras Tuhan i bas kerina kecibal kegeluhen kami. Bapa, enggo ka pe iendesken kami persembahen, baik bas lakon persadan si badia, baik bas ibadah Minggu kami. I bas pasu-pasuNdu enda kerina erguna ku tengah-tengah gerejaNdu. Dingen Bapa, tek kami, maka si tading bas kami pe tetap lit i bas pasu-pasuNdu saja. Malem ate kami, iberekenNdu gegeh, iberekenNdu kesehaten, dingen ertambah-tambah pe pemereNdu si banci ialoken kami i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, bage ka pe kerina kami anak-anakNdu, baik si bas gedung enda, baik i bas rumah nari, si ngikuti ibadah enda, Bapa, i bas pasu-pasuNdu. Idat kami gegeh, dat kami pengertin, dingen ertetapna ukur kami guna ndalani wari-wari si iberekenNdu. Alu dem ngataken bujur, dingen erbahan si ermehuli, si erguna, si erbahanca terpuji Kam. Bapa, bage ka pe kerina anak-anakNdu, perpulungenNdu, baik serayanNdu, si enggo ikut muat bagin i bas pelaksanaan ibadah enda pe, i bas pasu-pasuNdu pe, Bapa, malem atena kerina. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto, dingen ngendesken kegeluhen kami, kegeluhen jabu kami sekalak-sekalak. Bahan dage maka tanNdu si melias e tetap berkarya i bas kegeluhen jabu kami. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kami bas pendahin, bas usaha. Pasu-pasu kami bas kegeluhen kami, ersada arih kami, sikeleng-kelengen kami. Pasu-pasu anak-anak kami bas kerina kecibalna. Si sekolah berekenNdu ketutusen ate, si ndarami dahin pejumpakenNdu ras dahin. Anak-anak kami si enggo ka seh umurna guna banci nggeluhken kegeluhen i bas perjabun, i bas pasu-pasuNdu Bapa, jumpa ka ia ras teman geluhna. Bapa si ni Surga, bage ka pe bas kerina kerinduan ketedehen ate kami, sura-sura kami, i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Iendesken kami ku bas kuasaNdu si mbelin alu sada pengarapen. IberekenNdu, iijinkenNdu kami ngenanami erbage-bage keriahen si jadi kerinduan kami i bas kerina anak-anakNdu. Bapa, bage ka pe bas paksa enda, ras-ras kami ertoto kerna rencana penangkuhen i bas penyisipen pertua i tengah-tengah runggun enda. Pasu-pasuNdu kekelengen kami si enggo itetapkenNdu, enggo ipilihNdu jadi serayanNdu. Dingen pasu-pasu pe rencana gerejaNdu i bas ngelakoken penangkuhen i bas tanggal 27 si reh enda. Bapa si ni Surga, bage ka pe i bas minggu-minggu si reh enda enggo ka kami bengket ku bas minggu-minggu Advent. Dingen i bas si e ka pe Tuhan, enggo ka pe erbage-bage persiapen-persiapen Natal si ilakoken. Bapa si ni Surga, Natal KKR bas tanggal 10 Desember, i bas pasu-pasuNdu enda erdalan alu mehuli kerina. Natal runggun si ilakoken i bas tanggal 11 Desember, enda pe banci erdalan alu mehuli kerina Bapa, e maka kerina anak-anakNdu si enggo ipakekenNdu jadi panitia, pasu-pasu ia kerina Bapa. Bere Tuhan maka banci semangat dingen ergiah-giah ia i bas ngaturken dahin enda kerina. Pasu-pasu ka pe kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu, gelah banci Tuhan kerina kebutuhen-kebutuhen panitia i bas perayaan Natal enda. Malem ate dingen meriah ukur perpulungenNdu pe, guna banci muat bagin. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ngataken bujur, anak kekelengen kami Adika beru Ginting. Bapa, kekelengen kami enggo ka banci ngaloken wisuda. I bas si e Bapa, pasu-pasuNdu temanindu, dingen berkarya ia Kam tetap i bas kegeluhenna pasca wisuda enda pe Bapa. Bere Tuhan maka banci ia ndatken pendahin si erbahanca ertambah-tambah kemalemen atena. Rencana rapat koordinasi GBKP Runggun Bandung Barat. Bapa si ni Surga, enda pe keleng atendu si masu-masu, seh maka kerina si banci cakapken kami si bas rapat koordinasi enda, anak-anakndu si lit i bas kategorial, anak-anakndu si lit bas perpulungen jabu-jabu, anak-anakndu si lit bas seksi-seksi kerinana, bahan Bapa maka banci nikapken diri, nikapken program i bas kami erbahan rapat koordinasi enda. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto, nandangi kekelengen kami, Nande Erlita Tarigan. I ja Bapa kekelengen kami enda sangana irawat gundari enda i bas Rumah Sakit Immanuel. I bas pasu-pasundu Bapa tek kami, maka Kam si mereken kesehaten, Kam si ngangkatken penakitna. Bage ka pe kekelengen kami, Nande Josep, ngataken bujur kami Bapa, i bas perawaten si dalanina, enggo ka banci datna kesehaten, enggo banci mulih ku rumah. Dingen i bas si e Bapa ertoto kami, maka pasu-pasundu dingen kuasandu, si erkuasa dingen si erdahin bas kegeluhenna, seh maka Bapa sempurna kesehatenna i bas wari-wari si reh enda pe. Bapa, bage ka pe ras-ras kami ertoto, nandangi kekelengen kami, Jopi Purba i Bandung Pusat. Bapa, pasu-pasu kekelengen kami, bereken gegeh, bereken kesehaten. Bage ka pe ngataken bujur kami, i ja Bapa, kekelengen kami, keluarga Nyonya Juniari Kemit beru Sembiring Guru Kunayan. I ja Bapa, i bas acara perdalanen liturgi kekelengen kami enggo erdalan alu mehuli, enda pe Bapa tek kami, maka Kam Dibata si campur tan i je. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto, nandangi kerina anak-anakndu, si enggo muat bagin i bas persembahen pengataken bujur, i bas persembahen persepuluhen. Bapa si ni Surga, pasu-pasundu kerina maler ku tengah-tengah kegeluhen anak-anakndu. Terkhusus Bapa, kekelengen kami keluarga Bapa Jeriho. Bapa si ni Surga, i bas pasu-pasu si igejapkenna ku tengah-tengah jabuna, i bas kesehaten bage pe ras pendahin, i bas si e Bapa, ersembah nehken persembahen ia ku adepenndu, i bas pasu-pasundu Bapa, malem atena. Kekelengen kami keluarga David Ketaren i Tanjung Priuk, bage pe ras kekelengen kami keluarga Nande David Ketaren. I ja Bapa, i bas kekelengen kami, Naras Justin Ketaren, enggo ngadap man bandu, janah bas si e Tuhan, perdalinen penguburen, perdalinen liturgi, enda enggo banci erdalan alu mehuli kerina, janah bas si e Bapa tetap kami ertoto, maka keluarga si tadingken Naras kekelengen kami enda, i bas pasu-pasundu megegeh ia kerina. Terkhusus nandangi kemahenndu, diaken kami, Bapa si ni Surga, tanNdu si melias, si negu-negu ia, si numpak-numpak kegeluhenna, si mereken gegeh, si mereken pengapul, seh maka Bapa, malem atena dingen ipujina Kam, janah i bas si e ka pe ngasup ia mbabai kegeluhenna, gia Naras kekelengen lanai ras kami. Bapa si ni Surga, tek kami, maka Kam kap Dibata, tetap si mperdiateken kegeluhen kerina anak-anakNdu, bage pe mperdiateken kegeluhen serayanNdu. Bapa si ni Surga, enda kami kerina anak-anakNdu, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. I bas pasu-pasuNdu, dat kami je pasu-pasu. Terkhusus Bapa, nandangi anak-anakNdu si berulang tahun, bage pe berulang tahun perjabun i bas minggu enda. Bapa si ni Surga, kekelengen kami Hendra Gintu Ginting, Tarisa Novela beru Sembiring, Nyonya Anton Bukit beru Ginting, Yagil Odiel Suramana Barus, kekelengen kami Pertua Bapa Apiel Sinuraya. I bas pertambahen umur kekelengen kami enda kerina Bapa, i bas pasu-pasuNdu, malem atena, dingen i bas si e ka pe Tuhan, erbage-bage si mehuli pe itambahkenNdu ka i bas pertambahen umur kekelengen kami kerina. Enda kami Bapa, temani kami bas wari-wari kami, alemi kami bas salah dosa kami, i bas Kristus Yesus kami reh ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari asa bancina ras kita kerina tedis. Mari sipeteguhi perpadanen si enggo sibelasken alu ras kita ngendeken pujinta man Tuhan, 463. Ertoto kita sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah tetaplah ersikap katawari pe i bas kerehenna si peduakaliken, guna jadi gegehndu. Ndalani wari-wari kegeluhenndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktin minggunta enggo dung, masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, Tuhan memberkati, salam sehat. Pengumuman buat Saitun dan tim doa. Latihan paduan suara sebentar di sini.